Todos. Todos los que están aquí comprenden, comprenden papiamento. Todos comprenden papiamento, ¿no? Ok. No todos, a, la señora, la señora. Eh, ya hay una, una, que no comprende, pero lo vamos a dejar sin comprender. Sí. Mi ruman bunita, ku Dios bendishoná nos awe meinta. Felis Sabat bo ta na e lugá korekto, amen. Mi ke yama Dios danki pa e oportunidat ku mi haña un bia mas awe meinta ku nos por bai den e Palabra di Dios awe meinta di un manera spesial. Bo sa a ki ora ku mi ta bai prediká ku mi sali kas, promé ku mi sali kas mi ta pidi Señor pa e mensahe, paso kòrda bon e mensahe tin ku papia ku mi promé i despues pa mi por pas'é over. I mi tabata prediká siman pasá i djarason na Traiseru i m'a yama Dios danki ku e parti di orashon ku mi por a hiba i e lès di e siman aki ta bisa ku nos tin ku resa hopi. Amen. Mi ruman, e tempu ya nos no tin ku subi avion mas pa mira kon e tempu ta birando afó. Paso nos ta mirand'e akinan. Nos a kuminsá haña poko señal akinan ku ta awor sí a yega tempu pa nos hala mas serka di Señor. Mi ruman, awe meinta mi ta bay papia di poco cualidad. Mi ke bo pone bon atencion awe meinta cu poco cualidad cu tin den Jesus, cu mester ta den mi cu bo awe meinta cu ta bisa cu nos ta un siguidó di Jesus. Bo ta sigui mi awe meinta? Poko kualidat ku tabata tin, ku tin den Hesus, ku mester ta den su siguidónan. Ami sa kon, kon, bo sa ora, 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 ora mi tabata studia e mensahe aki, mi di Dios yuda nos. Yuda nos pa nos por komprondé ku bo ta un Dios di amor, di miserikòrdia, pero tambe bo ta un Dios ku ke mira nos riba e kaminda korekto. Pasobra ora Hesus a bisa no ku mi ta bai prepará un lugá pa boso no, esei ta nifiká ku nos ta sinta ketu aki den warda e lugá. No, nos tin ku prepará aki bou. Anton, un dje kualidatnan ku tabata tin den Hesus, ku mester ta den ruman Sencho awemeinta, ku mester ta den bo awemeinta, ta dependensia. Pa nos dependé kompletamente riba Dios. Hesus mester a hasié. I ami awemeinta, ku ta un siguidó di Hesus aki bou riba tera, mi konfiansa mester ta den Kristu Hesus. E no por ta otro kaminda. Si mi konfiansa ta den Kristu Hesus awemeinta, maske den kiko ku mi por pasa, mi por konfia ku E lo pas'é huntu ku mi. Amen, awemeinta. Beibel ta bisa den Esaías 41. Tende ke ta bisa awemeinta, Si bo ta dependé Awe Señor, e tekst aki ta konta pa mi. Bo ta sigui mi? Tende ke ta bisa. Pasobra ami awe meinta ta Señor bo Dios. Bo ta rekonosé awe meinta ku Dios ta Señor Dios di bo bida? I di bida di ruman Sencho awe meinta. Awel si Señor ta bo Dios awe meinta, si E ta bo Dios awe meinta, E ta bisa bo esaki den e kondishon ku bo a bini akinan. No ta importá kon bo a bin, bo a tende mi ruman? No ta importá kon bo a bin awe meinta, pero si bo ta un hende ku ta. kere den e poder di Dios awe meinta, e tekst aki ta bai bira un realidat den mi ku bo su bida. Kimen no ta importá bo situashon. Beibel ta bisa kinan den versíkulo diestres, Pasobra awe meinta, ami ta Señor bo Dios. Mi ta kohe bo man tene i bisa bo, No tene miedu awe meinta. Mi ta yuda bo. Gloria Dios awe meinta. E konfiansa aki mester ta den mi ku bo. E ta den nos awe meinta. E ta den nos awe meinta ku e sirkunstansia ku bo a bini aki den kuné awe meinta, bo tin ku komprondé ku Señor ta bou di kontròl. Ku Señor no ta primintí algu ku e no por kumpli. Mi ruman. Komo hende, pero awoki mi ta bai bisa bo komo hende pero den Kristu. Nos tin ku kuminsá no mi rumannan ta dependé riba Kristu i ta un ehèmpel pa otro. Bo ta sigui mi obemente? Nos mester ta un ehèmpel pa otro. Anto Beibel ta bisa akinanan, No tene miedu, mi ta yuda bo. No podisé mi ta yuda bo. No por ta mi ta yuda bo. No, no, mi ta yuda bo si bo konfia den mi awe meinta. I awe meinta e palabranan aki ta konta pa mi i e ta konta pa bo awe meinta. Kue bo Beibel, Proverbio. Kue bo Beibel den Proverbionan. Proverbionan 3. Tende ki Beibel ta bisa aki pa un hende ku ta kere kompletamente den e poder di Dios awe meinta. Proverbionan 3, versíkulo 5 ta bisa asina aki, Konfia den Señor ku henter bo kurason i no sea tèrko. Tene kuenta kuné awe meinta den tur loke bo ta hasi i e lo mustra bo e kaminda korekto. Bo a tende ke Beibel ta bisa awe meinta, mi ruman? E ta papia ku ami ku bo ku ta paden aki den. Ami ku bo ku su konfiansa ta den dje. Konfia den dje i no sea terko. Laga e t'esun ku ta dirigí bo pasonan. Bo sa dikon hopi bia nos ta kue kaminda robes? Pasobra nos ta terko. Nos ta kere ku nos por kana riba e kaminda ku nos ke, aton tòg agradá Dios. E no ta bai. Si Beibel bisa awe meinta, no sea terko paso tin hende terko aki den. Nos mester awe meinta rekonosé ke palabra di Dios ta fiel. Ok, nos mester kuminsá para awe meinta, un aña nobo ta bai drenta, un bes aki, nos no sa mes ku nos tur lo mir'é. Nos no sa, nos no tin e siguransa ei awe meinta, pero e mensahe aki a yega awe meinta. En yega ayera, ni otro siman, pero el a yega awe. No sea terko. Ma dirigí bo bista riba Señor, laga E dirigí mi pasonan. Nos no ta bai yega niun kaminda awe meinta ku nos bai riba nos mes pensamentu. Pasobra mi ruman, laga mi bisa bo, nos pensamentunan, si nos keda hunga ku nos pensamentunan, Ku e pensamentunan di Dios pone un banda i kuminsá pensa ku nos mes pensamentunan lo yuda nos drenta eternidat, mi ku bo ta kibuká. Anto bo sa kiko diabel ta hasiendo den e último tempu ke sa ke tempu ta yegando mas serka na su fin? Buska modi hasi nos terko. Buska modi nos yun ke tende di otro mas. Nos yun ke tuma un konseho korekto mas. Mi ruman si mi ta fout no, bisa mi den e nòmber di Hesus. Bisa mi, no papia ku e ruman ei, no papia ku ruman Rudy, no papia ku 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 mi ruman Steven. Yama mi, bisa mi ruman Sencho, mi tin un kos di splika bo aki. Den e amor di Kristu, loke bo ta bezig kuné ta robes, pero bo tin ku bisa hende. Bo tin ku bisa, awor bo tin miedu di bis'é, Pen bai, lag'é bai. Ke tin ku bai, Dios mes ta hasi su trabou. Pasobra un hende ku ta aki den, si tin e spiritu di Dios riba dje, e mester keda. Pero basta nos bis'é den amor. Pasobra e pidi tambe nos komo dirigente tin ku kuminsá siña. Bisa un hende un kos den amor. Pasobra bo tin ku kuminsá bisa e hende e kos, anto bo tin ku kuminsá wak kon Hesus lo a dil ku e hende. Bo ta sigui mi aweminta? Bo tin ku kuminsá fiha bo bista. Si tabata Hesus, kon e lo a dil ku e ruman ku a faya? Ha? Bo sa hopi bia nos tin un tendensia ku e ruman a trompeká, ku e ruman a kai. Bo sa ku tin bia tin polisnan di iglesia? Bo sa? Polisnan di iglesia. Ansianonan ta bel yama e polisnan di iglesia. Bo sa? Tin, aki den tambe tin manera poko polis. Bo sa? Pa bin investigá kiko a pasa, pa bin kita nòmber, pa bin, pa bin hasi kiko sin sa ki Dios ta bezig kuné. Bo ta sigui mi awe meinta, mi ruman? Nos no tin trabou di polis aki den. Ta Dios ta hasi su trabou den su iglesia. I awe meinta mi ke pa bo komprondé bon awe meinta ku Dios stima nos. Dios stima nos, e no ke pa nos bai fecha aki den, pasobra e sa bon bon si diabel mester hinka algu den nos awe meinta, ku bo mester bai eifó bo a muri. Ami ta bisa bo, tur dia mi ta pidi Dios no, apesar kiko ku ta pasa den mi rumannan, laga mi stima nan. Laga mi stima nan. Pasobra mi ruman, Mi no ke papia di Cristo, mi ke biba Cristo. Amen? I pa mi biba Cristo, mi mester tin un relacion cu Cristo. I awe minta nos tin cu comprende cu e cos aki no ta un wega. Bo sa ora mi ta sinta akinan prome cu mi cuminsa predica no, mi tabata cabes abao ta reza, Señor yuda mi, yuda mi. Yuda mi den e último tempu akí pa mi keda para firme apesar di tur kos. Mi ruman, laga mi bisa bo awe meinta, no bira wak rònt di bo. Wak bo bisiña, wak niun hende, pasobra no tin niun hende perfekto. Wak pa ami ku bo awe meinta kuminsá buska Señor. Amen. Kuminsá buska Señor. Esaki ta un dje kualidatnan ku mester ta den nos. No sea terko, ma dependé riba Dios awe meinta, E ta mustra bo e kaminda ku bo tin ku kana, pa bo no desviá, pa bo no kita, pa bo no bai. Si si akaso mes e enemigu hinka kiko ta den bo, ku bo ke haña gana di skuif, pidi Dios hala bo bèk awe meinta. Tin gana di bin akinan mes. Ata loke diabel tin ka nos den nos tambe. Kansa nos henter siman, sabat drumi nos ke drumi. Pero mi ruman laga mi bisa bo awe meinta, si bo ta aki, yama Dios danki mi ruman. Paso tin un speransa. pa mi ku bo awe meinta. Tin un speransa pa mi ku bo awe meinta. Awe meinta e di dos kualidat ku tabata tin den Hesus awe meinta, mi ke pa iglesia habri su oreanan awe meinta i komprondé e segundo kualidat ku tabata tin den Hesus, anto awe meinta se no ta den bo, a yega un momento pa bo resa pidi p'e. Bo a tende mi? Se no ta den bo, a yega momento pa bo risibié, pa bo pidi Dios yuda bo pa bo por deal kuné. Tende ke ta bisa kinan. Awe meinta e kualidat ku tabata tin den Hesus awe meinta, ku mester ta den mi ku bo awe meinta, ta e kualidat di pordoná. Bo ta sigui mi awe meinta? Pasobra hopi bia nos ta resa riba tur kos, pero nos no ke siña pa Dios yuda nos pordoná. Bo sa tin bia nos ta bula e tèkstnan di pordon voorbij. Bo sa minsa dikon? Ku ora yega na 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 pordon, nos ta manera ku ke bul'é. Pero mi ruman awe meinta, mi ke pa bo komprondé awe meinta ku e spiritu ei, e kualidat ei tabata den Maestro, ta p'esei mi ku ban e oportunidat awe meinta. Pasobra e kualidat di pordoná. Bo sa, ora mi mira kòrda kon ta manera kon ku ta mi mes tabata tei, bo sa, ora mi mira Hesus riba e krus ei, aton bisando, Tata, pordoná nan, pasobra nan no sa kiko nan ta hasiendo. Ato mi ta pidi Señor awe meinta pa yuda iglesia komprondé ku nos tambe tin ku usa e frase ei tin ora. Hesus a bisa, Mi sa ku bo por awe meinta, pero den Kristu nos por tur kos. Amen. Hesus a bisa, Mi no ta keda ku mi ta pordoná nan, pasobra nan no sa kiko nan ta hasi. Bo sa kuantu hende awe meinta a bandoná e iglesia berdadero dor ku no a haña pordon? Tin bia nos ta mira e bankinan aki bashí, bisa ta profesia ta kumpli. Tin bia ta nos a kore ku nan. Pa falta ku nos no por duna e hende un segundo oportunidat. Bo ta sigui mi? Bo no ta kapas pa duna un hende, un ser humano meskos ku bo? Bo sa ki ora ku un hende faya no? Wak riba bo kuantu bia aba faya. Por ta aba faya mas tantu ku e hende mes. Pero e hende faya un bia, ya bo no por pordon'é. Bo sa kuantu ruman ta bin iglesia tin ora? Bo sa, ora nan mira un ruman, mi sa, mi, mi ta kere ku aki den e ta. Se ta aki den sak'é pafó. Sak'é fo'i meimei boso. Un hende ta drenta aki den, e ta bin alabá, e ta bin adorá riba e dia perfekto. Ora e drenta aki den, ku e mira un ruman, ya e por adorá mas. Un kos di vengansa, un kos di paga bek. E no tabata den Hesus. E no tabata den Hesus. E no por ta den mi awe meinta. E no por ta den mi. Mi ruman, bo sa unda bo ta haña forsa pa pidi pa pordoná na rudia? Ta dor ku nos ta resa poko, nos tin tiki forsa. Hesus no tabata tin un bida di orashon. Ta p'esei e por a bisa riba e krus, Tata, pordoná nan. Pasobra nan no tabata sa kiko nan tabata hasiendo. Ku e bo Beibel ku ruman Sencho wemento. Efesionan kuater. Ban ku mi. Ban ku mi wementa. Efesionan kuater. Efesionan 4 i nos ta lesa versíkulo 32 awe meinta. Tende bon. Pero sea bondadoso awe meinta i tene kompashon. Pordona otro manera Dios a pordona boso pa medio di Cristo. Mi sa ku bo ta sigui e tekst aki. Pero sea bondadoso. Ok? I tene kompashon ku otro. Nos tin e spirit ei awe meinta di kompashon di nos rumannan. Ha? Bo tin kompashon di un ruman di bo? Bo ta bisa, Bo sa ki nos ta broma kuné? Bo sa kiko nos ta broma kuné? Ora un hende puntra nos ki religion nos ta. Ha? Einan nos ke bai ariba. Adventista di shete dia. Bo ta bib'é? Bo ta bib'é? Ha? Bo ta bisa, bo ta, bo ta kla pa bisa, katólikonan pèrdí sigur. Kristiannan efó pèrdí sigur. Ha? Nos tin ku biba loke nos ta prediká. Nos mester tin kompashon. Bo sa dikon hopi ruman, dikon nan ta bai otro iglesia? Awor bo por bisa, pero ta, no! Bo sa ku ora madre. Pentecostal, prome ku mi bini aki, m'a drenta iglesia Pentecostal, einan m'a drenta. Mi ruman ku mi ta para akinan ta pa Dios, bo a tende? Pasobra lo m'a keda ya. Mi sa ku bo ta sigui mi ki mi ta papia, Rudy. Si tabata pa mi so, pa mi so, lo m'a keda ya. Bo sa dikon? Pasobra den amor ku mi tabata haña. Bo sa ku e rumannan ku ora mi no tabata bin iglesia, nan tabata yama e ruman Sentje. A ruman Sentje konta ku Dios bendishon. Mi no a mira bo na iglesia djalumingu aki. Ke a pasa bo? Ruman Sentje, malu bo ta? Konta ku bo famia. Ha? Konta ku bo famia. Bo ta ba kome kaba? Ha? Bo sa kuantu hende aki den un kome ainda bon sa mes? Ha? Bon sa mes mi ruman, bon sa mes ke ruman ta malu? Ha? Un hende na kabes di un iglesia, un sa ku su hendenan ta malu? Ha? No hende un sa ku bo ta malu, no hende un sa ku bo tin hamber, no hende un sa ku bo kome, pero ta ruman nos ta. Komportá bo bo ta mi ruman, mi ta mi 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 sa bon bon ku bo ta malu, pero mi ta bishitá bo. Ha? Anto despues un par di dia bo sa ki nos ta bon den dje? Bo sa ki nos ta bon bon den dje? Ora e bin bek. Anto nos ta para aki riba awor. Fout fout! Ku tabata Kristu para aki riba e no a koi. Aki riba awor, awor bo ta para. Masha tempu mira ruman. Awor, awor. Bon bini na ruman Steven. Hambu, masha ten mi mira bo. Bo no tin nada di bisa. Ku masha ten bo mir'é, ta bo fout. Ta bo fout. Bo no tin nada di usa pulpit pa kana bisa ku masha ten mi mira bo. Keda ketu. Ken ta tei, ta bo problema. A yega tempu pa nos kuminsá prediká loke nos ta prediká, loke nos ta lesa den e Palabra. E amor di Kristu unda e ta? Nos ta mir'é meimei nos, mi ruman? Ha? Nos ta mir'é? Mi ke pa nos saminá nos mes individualmente. Individual, no wak ban di bo. Bo sabe mi ora mi ta prediká e kos aki no, ora mi tabata studi'é, Dios a papia ku mi, Rudy. El a papia ku mi. Nos tin ku kuminsá duna otro amor, buska otro su drechi. Wak kiko ta pasando. Bo sa ku e ruman por a muri mes, no? Bo sa, bon sa mi. Ta via via bo ta tende tende miembro di mi iglesia a muri, si ta mi ta bo mi ta keda ketu. Mi ta mi ta mi ta keda ketu ketu. Miembro e ruman ki djasabra dos siman e tabata na misa. E ruman ta malu ku kanser na kas den dos siman e ruman a muri bon sa me. Bo sa dikon? Bon sa mes? Pasobra bo ta preokupá pa esunnan ku ta na bida. Bo ta preokupá pa esunnan bon, pa esunnan great ku bo ta sa ku ku bo ta bon kuné, ku bo a kai bon na su agrado. Ha? Esei nos ta bon den dje. Skohe hende, skohe hende pa nos ta bon kuné. No, Hesus un skohe hende. Hesus a skohe tur. Bo ta sigui mi awe meinta? Hesus a stima tur mi ruman. Hesus un bisa stima Sencho, so no stima Rudy, no stima ken, e di ma muri pa tur. Awor aki bou riba tera nos ta bolte kos, nos ta skohe hende pa stima. Ha? Aton tin bia ta hende ku nos por haña benefisio fo'i dje. Awe meinta ta un otro meinta ku Dios ke pa nos realisá algu, ku su palabra ta fiel, e ta kumpli, mi ruman. I awe meinta si bo ta aki den, pasobra Dios tin un propósito ku bo. Dios ke pa bo kambia. En ke pa bo kambia di religion, en ke pa bo kambia di aktitut. Keda aki den pero tog kambia. Pasobra mi bisa bo, nos tin e bèrdat sigur. Bo ta den iglesia korekto, mi ruman. Pero esaki no ta bai hiba nos shelu. Bo tende? Bo no tin e siguransa awe meinta ku bo ta aki den ta shelu dirèkt. Ok? Paso tin hende ayafó por tata bay drenta prome ku bo i prome ku mi. Paso den tur mensahe mi ta hinka mi tambe aden. Paso tin hopi predikador ta abo, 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 abo lubidá riba nan. So mi tambe òf bosnan a kere ku den siman mi ta na shelu, djasabra mi ta bini, atardi mi ta bay shelu bèk. Ta juist. Ta ki riba mi ta. I mi ta prediká ku e bo Beibel. Ku e bo Beibel. Mateo seis. Ban den Mateo seis awe meinta. Ban den Mateo seis laga Dios papia. Pa bo bisa ku ta mi di. Ban den Mateo seis versíkulo dieskuater. Tende ke ta bisa aki. Versíkulo dieskuater. Awor tende awor, tende awor, tende ke ta bisa aki. E tèst aki mi stim'é bo sa. Tende ke ta bisa awor. Si boso awe meinta pordoná nan faltanan, hendenan nan faltanan, boso Tata ku ta den shelu tambe lo pordoná boso. Ma awor tende versíkulo diesinku. Ma si boso no pordoná otro hendenan nan faltanan, boso Tata tampoko no ta pordoná boso faltanan. Bo ke pa Dios pordoná bo? Kuminsá pordoná. Amen. Hopi bia nos no ta komprondé kosnan aki. Si bo ta pordoná otronan, Beibel ta kla, Ami lo pordoná bo. Awor bo ta na rodia tur dia pidi Dios pordon di tur bo kosnan ku bo a hasi, laga pordoná Rudy. Stòp di resa pa pordon. Awe mi ta bisa pa bo komprondé Dios bon, no? Komprondé, no komprondé esensia, komprondé Dios. Awe mi ta ku a yega tempu pa nos kuminsá pone e kualidatnan ku tabata tin den Kristu den nos. Si nos ke alkansá bida, si nos ke alkansá eternidat, Nos no por drenta ku un kurason di eternidat yen yen di odio, yen yen di vengansa, yen yen gana di paga bèk en ta drenta. Pa bo mira kon sabí Dios ta, no? Pa bo mira kon sabí E ta, E di, Mi ta bai prepará un lugá pa boso, paso asina aki boso no por drenta. Pa mira kon sabia ta, mi boso no por drenta asina aki. Laga mi bai prepará e lugá pa boso, no? Anto por ora mi bini bèk, ora mi bini bèk, bo boso por ta kaminda mi ta. Pero. Gosa ku otro aki bou. Bo ta kere ta por nada Dios. Ha? Bo ta kere ta por nada e ta bisa? Bo sa kita duro? Bo sa kita duro mi ruman? Drenta shelu. Drenta shelu buskando bo pastor. Buskando bo ansianonan. Buskando hendenan ku ta promé den misa sabat. Um, ruman, bon tardi, bon dia. Um, e bia aki ora bo ta bini, wak ku bo por bin ku un shimi un poko mas largu pa mi. E rumannan, bo ta drenta den shelu, bo ta buska nan tur kaminda i bo no ta haña nan. I bo ta puntra Kristu e ora ei, Mi no a mira Sencha. E tabata den mi iglesia ta prediká konstantemente, dikon e ta aki den? Oké, pasobra ki Kristu ta rospondé? Pasobra Sencha tabata den iglesia, e no tabata den Kristu. Nos mester kuminsá ta den Kristu. Den Kristu, mi ruman. Anto esaki ta individual. Me ami ku bo tin ku kuminsá for di djawe, kuminsá buska moda di drenta den Kristu. Amen. Amen. Aton usa pidi Dios, pidi Dios ma tene mi ruman aki a resa ora atei, pidi Dios pa yuda nos riba e kaminda korekto. Tuma desishonnan korekto. Si e kos no ta kuadra ku e boluntat di Dios, hui. Hui for di dje. Awe meinta ta un meinta nobo. Awe meinta ta un meinta ku Dios ke hasi algu nobo den mi ku bo su bida. Bo ta bai drenta den un aña no mi ruman si Dios permiti ku nos ta e drenta den 2020 entre dje bibunan nos tin ku drenta kambia. Amen! Nos tin ku drenta transformá pa medio dje poder di Dios. Mi ruman, no bin aki den por nada. Bin pa wòrdu transformá. Bo ta kere por nada Beibel ta bisa, no keda sin asistí na boso sirbishinan. Pasobra e sa. Anto bo sa kiko? Diabel tambe sa. Bo sa? Diabel tambe sa esei. Anto un te ta gaña nos. Ai ruman Sencho, ma djarason mi ta bini un camino, mi ta keda cas studia Bijbel, na cama mi ta studia. Bo no ta studia nada! Wak, wak television mescos cu tur hende mundu. Wak television, bira noticia, wak cu mundu, bira, djarason no? Djarason cu bo mester ta den iglesia. Riba telefon. Bo no studia nada. Nos no ta studia nada ora nos bai iglesia, keda sin bai iglesia. Pasobra diabel ta hinka tur sorti otro kos den nos mente. Tur sorti preokupashon, tur sorti kos e ta hinka den nos mente. Keriendo ku asina ki ta bon. Konfrontabel, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta sufisiente na sabat. Bo sa poko dia mi a bai prediká na un iglesia no, mi ruman. Mi di awoki si nos a bira ku ta sabat so nos a bin iglesia. Un iglesia blo bashí. Bo sa? Bo Ku mi bin ku mensahe, ni maske mi haña un hende mi ta kambi'é. So te Dios a na mi. Amen? Ke men, si mi bin, mane, m'a bai un bia un kaminda mi ruman. M'a bin pa prediká. Ta pará. Un hende bin pa prediká, awor e ta pará bani mi. E ta wak e iglesia. Awor te ta bisa mi awor, Hòmber ruman Sencho, m'a bin ku mi tene na e papia pasá. M'a bin ku mensahe aki Sencho. E ta pará pegá ku mi no. M'a bin ku mensahe, den mi orea e ta papia. M'a bin ku mensahe aki ruman Sencho, pero mira e iglesia hòmber. Hòmber, blo bashí hòmber. Blo bashí, mi ke sa mi ta bai kambia e kòk, bo sa. Mi ku ne kambia. Duna e hendenan ku tei loke Dios a na bo. Por ta Dios a skohe un hende pa ta aki den ku bo tin ku papia kuné. Bo no tin nada di kambia pasobra e kon ta di bo. Ke ta di bo, bo por a kambi'é. Pero awe meinta nos tin ku bai pone e palabra di Dios den práktika. Bo sa Pablo usa un palabra, no? Ku kada bia mi ta ripitié den mi bida. Pablo a usa un palabra den Galationan dos 20, ku ya no ta mi ta biba mas, pero ta Kristu ta biba den mi. I den Korintionan e ta bisa ku ora nos apseptá Kristu, nos haña un mente nobo di Kristu. Amen? Ku nos ta un kriatura nobo. Awe meinta nos ta un kriatura nobo. Nos no ta bai hasi kos bieu den 2020. No ta bai keda patras. Me mesun ruman Pablo di ei, Mi no a kere ku m'a alkans'é kaba. Amen? Pero un kos si mi ta hasi. Mi ta laga tur kos keda patras i mi ta strèk mi man awe meinta pa kue loke ta mi dilanti. Mi ruman, e aña aki ku ta 2020 ku ta bai drenta aki, no wak patras. Pasobra laga mi bisa bo, loke ta bai stroba mi ku bo di yega kaminda Dios ke pa nos yega ta nos pasado. Amen? Si den bo pasado tabata tin frakaso, lag'é patras. Ok? No kansa mi ku mi pasado. Paso ku Dios no ta mira mi pasado, no wak e abo. Ok? Laga Dios deal ku mi pasado. Si mi ta para aki nano, si ta pa mi pasado, lo mi ta aki. Ta dor ku Dios a pordoná mi mi pasado, mi por ta aki. Amen? Ke men bo ta pordoná awe meinta. Awe meinta nos ta ban kere. Amen? Mi ta pidi bo lanta para kaminda bo ta. Mi tin mi ruman Cesar akinan. Nos ta ban konsagrá e iglesia. I mi tin mi ruman Cesar akinan ke ta bai resa pa nos. Amen? Nos ta ban ba na rudia awe meinta. Iglesia kompleto na rudia. I mi ruman Cesar lo bai entregá nos den man di Dios na un manera spesial pa nos sali konvensí awe meinta. Oremos, oremos. Padre nuestro que estás en el cielo, alabado y glorificado sea tu nombre. Te damos las gracias, oh Dios, por la dirección de tu santa palabra. Gracias porque en ella encontramos la dirección correcta para poder un día estar contigo en el reino de los cielos. Reconociendo, oh Dios, que nosotros debemos de ir a ti, a tus pies, humilde de corazón, reconociendo que no somos nada, perdonando a nuestros amigos y hermanos, perdonándonos a nosotros mismos. Señor, porque muchas veces tampoco nos queremos perdonar a nosotros mismos, pero tu amor, tu misericordia es grande y nos alcanza donde estemos y como estemos. Pero tú quieres que seamos transformados y esa transformación la encontramos a diario en tu santa palabra y la dirección de tu Santo Espíritu. Por lo tanto, Señor, te suplicamos en este momento que una vez más transforme nuestras mentes y nuestros corazones y que nos ayude a hacer lo que tú quieres que seamos. Y que nuestra vista esté solamente fija en ti, como autor y el consumador de nuestra obra. Gracias por tus bendiciones y por tu amor. Gracias por tu gran misericordia. Y te suplicamos que al entrar un nuevo año, también ya nosotros seamos hombres y mujeres que hayamos sido transformados por tu Santo Espíritu. Déjanos, Señor, vivir para ti y glorificar tu nombre donde quiera que estemos. Gracias por tu mensaje, gracias por tu palabra. Te los pedimos esto en el nombre de Cristo Jesús. Amén.